Tunezerejwe n'uko turi mu mahoro n'umutekano mu mpande zose z'igihugu. Nico gituma atankeka ndabipfuriza umwaka mushasha, nongera ndabipfuriza Noheli nziza. Uyu mwaka uzubabere umwaka w'akanyamuneza mu banyu no mu vyanyu, umwaka wo gutera intambwe mu iterambere, umwaka wo kurushiriza mu gukunda igihugu, umwaka w'amahoro n'imigisha bikomoka ku Mana mushobora vyose. Uyu mwaka abantu bose bari bafise imigambi mibi yo gusubiza mu ihumbi igihugu cy'u Burundi, bose barateshejwe barata kubera ubuhizi n'ubutwari inzego zacu zo kwivuna abasi n'umutekano berekanye. Uyu mwaka turiko turasozera wabayemwo ibintu vyinshi vyatweretse ko mu Burundi hari intwari nyinshi. Ingabo zacu zagiye gufasha ibindi bihugu mu kugarukana amahoro, zarahesheje agateka Burundi mu kwitanga zitiziganya, gushika naho ingabo z'Uburundi ziba rurangiranwa mu makungu, bituma Uburundi bumenyekana hose ko ari igihugu c'intwari, igihugu kirondera amahoro muri aka karere ndetse no ku isi yose. Muri uko guhesha iteka Uburundi, hariho ndetse n'intwari zitanze ziha igihugu ico zari zifise c'agaciro, ni ukuvuga ubuzima bwabo. Nico gituma muri aka kanya natwe twobanza tukifatanya n'izo ntwari, tukava hasi tukabibuka, twibuka ko batwiguze. Imana nyenurukundo ibagumize mu kiganza cayo. Intwari ziguze igihugu cacu muri uwu mwaka nizo guhayagiza koko, zikaba ntibagirwa, kuko turazi yuko umwasi ataturonderera ivyiza. Nico gituma twese aho turi twoguma tubasabira, nka kumwe mu gitabo c'ijambo ry'Imana abiguze igihugu ku rugamba bama basabigwa. Dufashe n'aka kanya kugira ngo duhoze kandi turemesha imiryango, tumenye yuko uwiguze igihugu aba ari umugabo, uwiguze igihugu aba koko ari incungu. Nico gituma imiryango itohugumbwa, imenye ko igihugu cama kifise ku mutima. Uyu mwaka kandi no mu gihugu hagati vyaribonekeje ko inkozi z'ikibi zahora zihungabanya amahoro n'umutekano ata kibanza zigifise muri iki gihugu. Inyamiramabi zagumye zamira mu matati hagati y'abantu n'abandi, imburakimazi zashaka gutungwa n'ivyo zitarimye zagumye zituzwa, abanywa bakongera bakadandaza ibiyayuramutwe na za nzoga z'uburozi nabo nyene barateshejwe. Urugamba rugarukira ubutunzi rwarabandanije, kuko abato bitunga y'igihugu murazi yuko nabo nyene bama barikanuye kugira ngo igihugu bagisubize hasi, badusubize mu ihumbi. Urwo rugamba rero rurakomeye. Nashaka ndabamenyeshe ko dushimishwa n'ibikorwa vy'iteka mukora mu kwitanga kwanyu, mu vyo tubona canke tutabona, ariko mukabikora kubera mubona bikenewe ku neza y'igihugu. Ikindi ciyongerako muri uko gushima ni uko mubikora mu bugwaneza, mutidodomba, mukabirangura mu bwitonzi n'ishaka ryinshi. Abajejwe umutekano no kwivuna umwasi, reka ndabishimangire, nibo karorero mu gihugu. Kuko aho abandi bakorera igihugu batemera gukorera aho igihugu kiberetse, bamwe ngo mama ngo ni kure y'imiryango yabo, abandi ngo ntihasayangana. Abajejwe umutekano bobo bajejwe no kwivuna basi, biyumva hajya nyene hagoye, bakemera bagatana n'imiryango yabo. Erega mwebwe mwaserukiye abandi muri iki kibanza, ndazi ko ari ibakwe mwarose, kuko mwari mukumbuye kwicarana n'abo mwubakanye, musangirira ku meza amwe. Ndabizi ko mwari mukumburanye, mwahuye mugwana mu nda. Ikindi mukwiye gushimirwa ni uko n'aho abandi bakorera igihugu bakora amasaha, mwebwe ntimugoheka, mukora amasaha yose kuri yose, umwaka wose. Nico gituma Abarundi bose bakwiye kubaha mwebwe mugize izi nzego zo kwivuna basi n'umutekano. Iyo turiko turabashimira, hariho abo hava biyumvira ngo nivyo mujejwe, ngo kandi ngo murabihembegwa. Abo bavuga uko, ikintangaza nuko ntarumva iyo hageze ku mpembo bavuga ngo nka kumwe kwa Yohani Batista, aho yashingira intaye Yezu, niyo yavuze ati: "Uwo ni wakwiye gukura, nanje gasubira hasi." Sindumva rero nabo bariko baravuga bati barya bajejwe kwivuna umwasi n'umutekano nibo bakwiye kuja hejuru mu gahembo, natwe tukaja hasi. Biranezereye kubabona muriko murakora, muri ku kivi, mutagira ishari, kuko muzi akazi kanyu, murazi ko ari umuhamagaro. Burya kwemera kuba inkinzo z'umutekano w'igihugu n'abaco, kubahiriza ubwigenge no kuruhinda igihe cyose rugeranye ko, si ikintu gisanzwe gishobora bose. Abantu bose, Abarundi bose bari bakwiye kuvuga bati: "Nibabareke barye, kuko akabo ni karasurinda, icyo bariye ntawokiririra." Ikindi twabonye uwo mwaka ni uko Abarundi benshi bamaze kuvyura umuzirikanyi wo gukunda no gukorera igihugu cacu. Ivyo tubibonera kwisha kurwaruka rufise iyo turuteye akamo ko kwinjira mu nzego z'inyamiramabi n'izo kwivuna basi. Burya n'abacitse ko kubera ibibanza biba vyuzuye, baguma baribwaribwa, bavuga bati: "Natwe tuzoja kwiga gucungera igihugu ryari?" Nico gituma kubera iyo mvo twahavuye dushiraho mu rwego rwo kwivuna basi igisata kijejwe abasahiriza ngabo ku rugamba. Abo nabo bakaba bakenewe mu gihe c'urugamba no mu gihe c'ibikorwa vy'iterambere, canke mbere mu gihe c'ibiza bitandukanye bishobora gusaba inguvu z'amaboko muri rusangi. Nivyo, intambwe nziza Burundi bwateye mu gutsimbataza amahoro n'umutekano mu mpande zose z'igihugu tuyikesha ubumwe n'ubutwari biranga inzego zijejwe umutekano no kwivuna basi. Ariko kandi n'uruhara rw'abandi benegihugu ni ntangere, kuko baramaze gutahura ko igihugu ari ic'Abarundi, ko ari twebwe nyene dutegerezwa kugitunganya, tukagiteramira, tugakingira ubwigenge bwaco mu kwitunganiriza imigambi y'iterambere, kugira ngo intahe yo kwikukira twahabuje tuyishigikize umwidegemvyo mu vy'ubutunzi. Ariko rero naho biri uko, umwasi yama ari kw'irembo, kuko Shetani araca umwami w'isi. Ntitubidehe akariho karavugwa. Murazi ko dufise umubanyi mu buraruko bw'igihugu cacu atatubaniye neza, akaba ubuho aguma aduhigira, aturitse urutoki ngo Burundi nibwo bumwononera mu mugambi wo kwihagira igihugu kibanyi ca Kongo. Ni nawe n'ubu adahengeshanya gushigikira abipfuriza inabo Burundi, ariko. Abimenye ko igihugu si icana, igihugu si abana. Uburundi ni igihugu kitavogerwa. Musabwa rero kuryamira amajanja, muri kanure mufatanije n'abajejwe intwaro n'abenegihugu bose. Icyo tubemereye ni uko natwe urwo rugamba tuguma tugwiteguriye mu buryo bwose. Ndabamenyesha ko n'abenegihugu bose barikanuye. Uwuzohirahira agatera Uburundi, iyo ntambara azomenya ingene ayitanguye, ntazomenya ingene izohera. Icyo nobwira uwurota wese ashaka gutera Uburundi, nomubwira nti: arahigwa abasenga iyo dusenga, ahandi hoho izoherera iwe, kuko Imana ntirenganya. Ntwazangabo mwese n'imiryango yanyu, basirikare, bapolisi, aho muri hose, batumire bahire. Uyu munsi ntitwaje kuvuga intambara, twaje kunezeranwa namwe kuri uyu munsi usozera umwaka. Turifuza ko uwo mwaka buca twinjiramwo, izo nzego zanyu zoja ku rundi rugero, zikaba koko inzego zikwiye, zikomeye, zifise ubushobozi bwo guhangana n'uwo wese yohirahira akazihangara. Dushaka ko izo nzego zanyu zirangwa n'ubwenge, ubumenyi, ubuhinga n'ubukerebutsi bijanye n'ibihe isi igezemwo. N'iryo hangiro tugiye tujanye muri uwo mwaka tugiye gutangura. Reka rero nsozere ndabatekereye impanuro, mwebwe mwese muri ngaha n'abatari ngaha ku mvo zitandukanye. Twama twumva hirya no hino abashaka kubakwegakwega no kwisuka mu vyanyu. Mubimenye rero, mwebwe basirikare namwe bapolisi, ingabo yama igendera ibanga, ubuntu na discipline aho iba iri hose. Mubimenye, bajya mudasangiye inzego nta banga musangiye. Iyo muba murisangiye, muba murarana rubunda. None rero murarigumye, kuko iryo banga ni ryanyu. Umwasi akorera hose nka dayimoni, kandi arazi kuryosharyosha. Murima amatwi ababaca intege, abashaka kubereka ingene mubigenza canke bipfuza kubacanishamwo, kuko bariho. Muramena ntaryo mwisunga amategeko abagenga, mwibuka ko politike y'abasirikare n'abapolisi bakiri mu mirimo ari iyo gukingira imbibe z'igihugu no gucungera umutekano w'u Burundi n'ababubamwo bose. Muhamagariwe rero kubaha no kubahiriza amategeko aho muri hose. Reka rero ko mwantumiye ngoze kunezeranwa namwe muri runo rubanza, nanje ndabacira ikuzo, ndabashikirize umwaka. Reka rero ndabashikiriza umwaka mwese. Uyu mwaka uzubabera umwaka mwiza cyane, kandi murushire ku mutima ushima. Imana ibahezagire mwese. Ni ngaho mpereje rino jambo, nkabasubiye kwipfuriza abasirikare n'abapolisi hamwe n'imiryango yabo aho bari hose, haba mu Burundi cyangwa mu makungu, Nowere nziza n'umwaka mushasha mwiza w'2026 uzubabere umwaka w'akanyamuneza, umwaka w'amahoro n'imigisha myinshi iva ku Mana, umutekano, ibikorwa n'iterambere kuri mwese. Imana ibahezagire. Murakoze.